Makan serba Doraemon, kue Doraemon. Enak banget kue Doraemonnya. Apa ini ya? Roti Doraemon, gula kapas Doraemon, permen kapasnya enak banget. Nyam nyam nyam. Dorayaki Doraemon. Teman-teman, Doraemon tuh warna biru. Warna biru kan sama kayak tombol like. Katanya cuma yang suka Doraemon sama yang pakai baju biru kayak aku nih yang bisa like subscribe. Kalian bisa like subscribe nggak? Coba like subscribe. Komen kalian suka Doraemon apa enggak? Kalau aku sih suka banget Doraemon. Dari kecil aku tuh suka banget nonton Doraemon.